Ad neqqel alma d weltma-tneɣ Tilelli. Nettat daɣen d tin i yettɣennin s waṭas tuɣac n Newwara. Ass-a ad tt-neṭleb akka ad ɣ-d-tecnu yiwet ger tuɣac-is. Am tanemmirt aṭas, aṭas akka. Ḥemmleɣ aṭas tizlatin, ḥemmleɣ ula d nekk abrid-agi n ccna, d yiwet i ixeddmen tamedyazt, rniɣ cennuɣ diɣenni kif kif. Sagi ad wen-d-awiɣ yiwen ucewwiq i yellan di tesfift n Meɛṭub Lwennas i yecna laked Newwara. Tsemma-yas A yemma. Atan ar ɣur-wen. Srewteɣ ɛebban wiyaḍ, ggriɣ-d am bnaḍ, s wallen ad ttawiɣ lewhi. Ɣef wul-iw yennaɣ lecyaḍ, iles-iw d asemmaḍ, ggumaɣ ad refdeɣ timmi. Mi ẓriɣ azger aneggar, yusa-d icifaḍ, ḥemmleɣ wi iteddun ḥafi, wi iteddun ḥafi. Tanemmirt-nwen di lxaṭer-nwen. Tura nekkni nettelḥaq-d akka ɣer taggara n tedwilt, ad wen-tt-id-neṭleb asefru, asefru, ma yella ulac aɣilif. Atan ad neqqel alma d ɣur-m, ma theyyaḍ-d kra usefru. Nekk ad d-ɛiwdeɣ kan i usefru i xedmeɣ ɣef tmurt-nneɣ, ayen tekseb tmurt-nneɣ, ccbaḥa n tmurt-nneɣ. Semmaɣ-as Tkesbeḍ. Tkesbeḍ, tkesbeḍ irgazen d lxalat, iṣebren i lmeḥnat, leɛtab-nsen ur yettwattu. Ayen akken ɛetben nwala-t, d nitni i ɣ-d-yewwin tafat, fell-aɣ ɛemmden i wurɣu. Xas ma berriket teswiɛt, nitni simmal ɣer zdat, ileḥḥun mebla akukru. Tkesbeḍ. Tkesbeḍ imedyazen, at lehdur zeddigen, yal awal yesɛa lmeɛna-s. Si zik mi ara ssefruyen, d awal zeddigen i zerrɛen, fkan-am leqder gar leǧnas. Ayen n dir ur t-id-heddren, ẓran d acu d-qqaren, kullec fkan-as lqima-s. Anda bɣun ruḥen, ar ɣur-m ara d-uɣalen, ulac wi inekkren yemma-s. Tkesbeḍ. Tkesbeḍ wid icennun, medden fell-asen iḥekkun, kkes-d anda ur m-rrin leqder. Ulac win ara ten-yettun, wid ixeddmen amezgun, d nitni i icebbḥen Ǧerǧer. Tarwa-m d awezɣi ad kem-ttun, anda bɣun rzun, muḥal ad nekren aẓar. Ula d wigi d-yettnulfun, amezruy-im, amezruy-im, ad t-arun, s yis-sen ad tbeddeḍ a Lezzayer. Atan di lxaṭer-nwen, tanemmirt.